Wangalizi wa Comores, Comores News, tusana salamu, usiku wa leo, e waziri wa intérieur, habari za ndani, nana e waziri wa unono, nane préfet wa Bavu, nane mera, wadungana, wawaswili harumwa mdji wa Shindini. Wangalizi watru ngamwona namna ukayao ridjiliwa, no udjimbe ukayao wangu wa harumwa. Mengoni waziri waho unono, nana waziri wa habari za ndani, hawaswili harumwa omdji wa Shindini. Nana pvadzima ne mera wahe Bavu, nane préfet, wangalizi wahe Comores, Comores News, kao tusana salamu. Hali wanu mdji undrao, bwana waziri kwezi, salamu alaikum. Bwana waziri, salamu alaikum kwezi. Ah, waziri, salamu alaikum kwezi. Ndari djuwa mdji wa hunu, harumwa mdji wa Shindini, harumwa Mbadjini kwezi. Wakaya ngarudjo kayao, harumwa wakati mwindji, wo wade ngofuma harumwa basi sha Mwali. Lori mwonani mdja hunu kwezi bwana waziri. O wangalizi wa Comores, Comores News, saridjiliwa ni waziri wa habari za ndani, nana pvadzima ni waziri wa unono, nana ema préfet, nana ema mera wa Bavu, nana ema chef de village. Mkaribu, mkaribu. Kaza songo babi. Bwana waziri, salamu alaikum. Ranza rudjumba abiyo kaya wade ureme harumwa shisiwa sha Mwali. Wangalizi wa Comores, Comores News. Imbadi ya mwono kaya madhwamana wa daula wesa waswili harumwa omdji wa Shindini. Ha niaba husu uwade uvuma harumwa shisiwa sha Mwali. Wangalizi watru wa Comores, Comores News, mabia ni ukayao waswili harumwa omdji wa Shindini, ukayao madhwamana wa daula wesa waswili harumwa omdji unu. Ha niaba husu uwade uvuma harumwa shisiwa sha Mwali. إلى حضرة عينها شفيعنا ومولانا محمد النبي المصطفى صلى الله عليه وسلم. الفاتحة. آمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. Bwana waziri wa habari za ndani, bwana préfet, bwana SG, madame la directrice, watukufu mwahudhuria pvanu, assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Wami tsisandise habari zini, hahumwambia mbatsina hamu. Mana ridja pvanu, rakodjo onana, mana ritria barnamaji ya komite za district, komite zini zike zahisha he, wantru waheledzana trongo za uwade unu. Be, djaritana bahi huka hungia ya pvanu wa mtatsishanga, amba ta mtru mmoja kasina maski. Vavo, nisifikiri mba ta izi radio, karisi zivulishia. Mana msijua amba idunia mafiha, iremwa na uwade urongolwa Covid-19, be bungu pia linaja. Rangu le 30 avril hunu Komori, wantru wapare ikaya handra ye Covid-19 ini, ta hupara décembre, vers le début décembre, wasi hunu karishindri vukaka, beka zaka nyengi, vuka nyafati, wantru wafa, beka waka wengi harumwa Komori yo ndzima, waka saba tu. Ta hupara le 11 décembre, ta hupara leo, zintru ihawa ishanje. Ihawa ishanje, uwade mukiamba ubuzu, de uyo ivirisi, de ibuzu modeli wangina, mana uwade usitumpia. Na hujihifadhi na uwade uwo, de ikashine ini, de ini rongolwa maski, de huose mihono, de hurespecte ini rongolwa mesures barrières. Leo ridja riparana pvanu, ridja riparana msteza buni, tawasi na riteze wajau, be ihatwari, ta mtru mmoja kasina maski. Wananyangu uwade wa nsiju, wa karibu, nungia. Mana hika uwade wa Mwali, leo, wantru wa, leo, rangu le 11 ta hupara ukuwa pvojana wantru shenda, le 11 décembre ta hupara le 8, 7 janvier, wantru shenda déjà wafariki dunia. Wasi ntsi yatru ngatiti, population tsi nyengi, hukamba harumwa iwana suku ovavo, kapara mwezi nefu wantru shenda, na rirenge tahadhari, wananyangu rike ensemble, riwane na uwade unu. Uwade unu, kapvatsi mtru atsolao mwendza aje awane na uwade bede wasi rilo pvanu. Basi ritsanganyihe ne comité de district iyo, ya vinga rangu wafanyahazi wa lopitali, u préfet, u maire, i force, wantru wo walo pvwamoja vavo, wawane na uwade. Ike mba rangu leo, risifikiri ambe lazimu ritriye zi cache-nez zatru. Kapvwasi shintru shitsoro hafadhio, urde i masque, na hu respecter li pvandza la mètre ini rongolwa distanciation sociale, na hu respecter hukamba riose mihono dahari, ritriye i gel. Be uzuri de huose mihono. Kila mtru ahilawa ta ahija aose mihono yahe. Arijihafadhi rontsi. Irongolwa izi harumwa zi statistiques, izi tabuhithi zafanywa, irongolwa mantru mamadi kasi respecter. Be na mwangalia, vavo, de mana narongoa matsina hamu. Kesi para mba wantru baba ta mtru moja, so hasibu labda wantru watia masque vana paria wasiraja, kapara 10. Basi risimia, ritsanganyiha ensemble ruwane na uwade unu, be raha i vaccin kayaja. Taje ija be lazimu toujours respecter izi mesures zinu. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Abwana ninga rudousa samavu ya. Kana ruka uja, kama sala la msnit. Jao. Sha, ukweli, kamjoka zamanda mwanda songe anza. Sha, bwe swali la siri uno mjini. Ndo kweli. Sha bala kanza de fungu ni randi randi shekao, niko ja shibiriliye. Dada, shehe mwinyi matsanganya pvanu ndzima waidjuwao. Aba ndo tsomfera ndo mshukuri yari mferesheni hazi kando mfanyao. Haukaya. Haukaya. Nesura nizo hudja, ya wandru ikao. Ajaste he, zianze bazare. Na mizemeni za la Mwali, za kaudja hunu. Na wandru wao, wahipvendza. Préfet, na wandru wa mdji na mze shefu, mshindi mwana ta, wahadja wazinga. Sharti la nikanga kwa tsatsaya, tsena, watsupari hamu. Wandru watsongeza uwani, wadja hunu, djoka udja hunu mdjini, djoka udja harumwa shefu wa shangazini. Yapvo zera djwandza hindri. Jitihadi. Edi mwali sazir. Shelo swiri. Mwaniraye mwedja fanya msomo. Emiriro djapvo izi ngaro ipasulwa hawi. Iza he na fanya taratibu iza hunu mdjini za hara hatsende. Mtrate za hauzi dje. Kwa msomo uwo. Usa yo. Wanu ni wanu ulo mziro. Madokotera wa joze leza. Sha sisi, kasi ni goma na mkazi. Ha? Siari nganzi ma wanu kwa si hamba. Kaya, na mlejezo riwe, ni mashuni na sina pili. Neze tuma na izo. Sha ika kartsudunga ngaridjo udaya. Yapvo djuzi ngama nda nyi wa vi, utabilite mdungu ndari maze, viwelewa. Ehe. Ngaridjo fanya. Kwa kama shida bizir tsina. Sisi ngarandzo ri mri, ni fadhili mkena mdomo na. Ni kama nzo munda, no, kena tu. Mnafanya taratibu, mzinu mzeleze, msizione. Ndo kweli. Ika kamtsu amini. Sasa, mtabala, mzima na pashende au ni ajareje. Andi zaba ngasina madokotera wa roha pvanu nda Mwali. Wende zi affaire ziwa zingama. Ngaruka kwa. Toka na sande. Ha, teze kashile. Lazima ude mdru ka pasha gari usa Moroni. Kaka tute kashile na préparer mapesa la manda bangu zilo mziani. Tsidele gari, de mdru waye. O, mwelezi wa tanu kwa tselewa. Kamza samizwa mbawi. Pvanu sira kantsi pvanu ruka ola pizwa nga miswiri, kwa kasi pvanu kasida nyinga mdjatia. Ha? Komori ndzima hudara, bate sirikali kwatsufanya za lazima, wenyi wafanya za lazima. Na hata mwandzo mihifadhwi wakamtsufanya, kamratsi wakambaraka. Ha? Keravi. Ha? Mdjihifadhwi. Mhifadhwi no wasaya. Kaka kamtsudjihifadhwi. Sha pvo kamtsihifadhwi wandru washe hanyu no wana. Apvana mkeradhi, madoktora wadjo mwelezani za habari izo. Sha muhimu hatru si ndo mashirishani, no mwambiani. Apvo mze shefu, na préfet, na mwendelee ne zazi mfanya. Yaani, na mwomba Mngu kaya, barabara nzo djeri ritsabe ila biro ila hula. Kazi nongizo namna inu karina hula. Arika udjadji. Ha? Wezo nde zaba. Wezo nde sana ufuri. Tena wadjoze nde zaba, maribi ya saja. Na sanzo nde hundru adjina, she muhimu ndo kaya, kana zimuri, keze ndrongo zinu. Rentsi, ukaidi wa kihatru wa kikomori, ba wana ndrongo wafao. Wanu wenge wade mnge ndrongo wake, tsombre ma waeshe, azinga manya waeshe. Rijwele, wamba toma na mrentsi. Sheka nga unungo to ni kamradji, na ni kamradji, na ni kamradji hata da. Ha? Abo, ila mtu kazabu, hata hata. Sha, sani mbenzi. Ngo zinu ba itsi hasa. Sasa sukumane. Sha, ikayi passager sukumane, ro sukumane, nori mfadhili msifu. Ok, zo nde za bara. Ok. Salamu alaikum. Ministre wamba ze ndrongo namna lazimu zambwa. Ngamdjo rongoleya ye mwana ma Docteur Bakar. Ili mtsemba, bawe umbavu, mwana wa utabibu. Ndio makauli maili ba. Kalanda ndo kaya, apvasa rizambao pvanu, ngasina matabibu hama ndasi, na ma infirmier hama ndasi, na ma sage-femme wasiho. No wade unu. Na apvo wandru wao, waka udjihifadhwi. Wasana wakaze ze masque, wasana wahase mihono, wafanye jitihadi. Sha wade wangwadjo, namna hawindji, namna ikao, namna djifiri mndrema aone, ne fidjo iliyo, aka wade unu ngwandru hambwiri swafu, wanu ngwadjo wendji wakati udzima, kinisha ke kashina isihi, kinisha ka kadja wasa, osama nondo, en tout cas ngapvo wandru hatru wasihwa, na ngwatsongo sihwa na usiku. Swala tsi linu. Eke ma infirmier na madoktora wasihwa. Enyi ngamdjo kadje. Na pvo si nde ridjo wade, ngaridjo namna udjao, namna uwao, haku hananyi. Nongo rizingara pvo watru tsena. Apvasa namwone sendika wade ngu hatwari haku. Yo nde handani. Yaka David amwali fuvulo tsena, nambe ukaya. Emana raisi wa daula, yaka urenga hatuwa kaya ngu pvunguzo. Ula, mnaba hindi ya tambu ya, ila mifungo yakafanya. Ukaribulie, riswalize djumwa zatru, ribulie, ndo msirini, ribulie fanya zadja zatru. Ula ndasi nde ramwambia, ani ndasi apvo nde matwabibu. Matwabibu ndo wafanya tabu hiza wambia ukaya, bwana raisi kwezi, namna zinu ngozilio, na rilejize mbapvi, ba Komori ndingo siwa, ze nkomezi sihwa, wazee wahatru no maulama ngwatambiao. Ba ula wade namna uliyo, hama ngashinda kari dunguzi nukaza ze maski na hose mihono, ambisi ngashinda riukingiye utsangamize wandru. Be raisi hadungu zila ambilwa, ne matwabibu ikao, yo nde ndrumwa ya Mwenyezi Mungu, amfikira mande heliyo. Ka twabibu ula tsi mwanadamu, mwanadamu ngena ndrongo hindri, yashinda angalie mwanadamu hama ndawe. Sha ila ndrumwa ya Mwenyezi Mungu kaya hangalia, hangalie woyi. Raisi hadungu, haishiya. Sasa nambiyo ka eka leo, matwabibu. Wendo wambia raisi ka, tsi nde helilo. Namna idjao, ejukumu ndo urihaziya. Apvo ngudjo dunga. Katsina upitsa pvahanu tsena. Aka kadja dunga, apvo ende wangamiyo yeye. Aka apvo hahalifu, ila Mwenyezi Mungu yahamba. Kadja shile tse ndrume zahe. Upande wa ze bwade zinu. Apvo nge, uwali ngoroko daraja hadju ntsina uredjeyi. Harimwa randzi avril hata uhundra décembre. Yo mezi minane. Wafu wandru mfukare. Randzi le 11, le 10. Hata waswili djana, wafu wandru shenda. Wandru wafa harimwa mifumo mili, ngwao wendji hana wandru wafa mezi minane, ho Mwali. Apvo karitsuvumbua wasihwa. Pvanu tasi rambilwa ukaya, she hisabu sha wandru shihwi, shasiparisiwa. Iho Mwali. Iho Mwali. Djana, Ye sirikali wawajiri avion, ikabala madokotera na ma infirmiers, walawa Ngazidja na Ndzuwani, ili wadirikiwa Mwali. Ngasina muda mshashi mdru ona pvanu, kandru pia kapvira pvanu, wenda Mwali, wenda ufanya ze opération iyo. Bahi washindiha. Ngapvo waremwa no wade, ngapvo wahisa ze nvuu, he namna ye hazi iliyo, rika upveha wandru, bibi waziri akautama matwabibu Ndzuwani na Ngazidja, watamwa avion djana, riwapvenda saidie wandru. Oke, karitsi wakati wa mzaha pvasa. Mdru atsushile roho hahe, ne mdru mshe hahe no wana, ne famille. Beki kutsina djano wasa, tsudjifikira wewe. Kadjana habitude hamba ndrabo, ukaya zo kazina mana. Sha, e jukumu hatru rimwambe nizo djuwao. Eka mfanye zo zahanyu. Kaka mdjafanya zo zahanyu tsena. Sha bo si rambe pvapvo ridjuwao. Yo nde handani. Ya pvili. Tsika mtiti bahi. Tsino ndrongo, ika, amtsuifanisa ne situation ya pvasa inu. Nde hondze nda sina mdjomba. Halafu, amba namrenge djavu izo. Tsene mbio tsitsungwa she dzima. Shaka sha mahalisi. Sama mlengo shinu. Bahi, mdjomba ndi sotse. Shaka yule mana kaotse haindini. Bahi wa, tsielewa après. Parce que kadja zondoa, sha tso shipasua. Ndangalo mwoni kaudja katamba hindri. Na pvo dju ika udjisa halisi. Nde mana kahontseshea. Ati nambe hindri, wade nde helini, wande wade oliyo. Haukaya ngu paso, emdru ngeno wade kamtsuzidjua. Haka ngeno ngo wakati ya pvandza, tsi uhandani, mbili, ndraru, na tantsu mfukare, ngo zungoni. Ngutsambazo sha rako dja pvenuha. Yo nde hatwari, wakati udjo pvenuha, kana shida disa wakati mwindji. Yo ngudjo dju lapitali, yo siyo. Sha tadjua asuli yapvo, pvala tsambaza wandru wendji, ho mdjini no dahoni. Yo nde hatwari. Yo nde hatwari. Yo nde fazi ya pewu ndiyo. Nde tswa handani ho nde tswa fukare. Yo nde ya pewu iyo. Haka eka tsuzidjua, wala wade rako dja pvenu. Nengu utsambazo. Sha kausa ndiso tsamba, sha kausa upvenuha, yo kapvatsi tabu. Haka yo nguhiso ze nvuu. Donc rahandza rakanya udja lapitali. Rempasa tuma tsamba. Sha etabu nda wala ya watiyao. Yo nde hatwari. Na e variante ya pvili inu, ye handani ndo mlaka, nge uwo wandru wa maha 70 heya. Wasa rizamba ngamina mwana wa maha 2 wa nusu, ulo samba nkuni. Maha 2 wa nusu. No ngeno wade umitsa. Ndima ramba ka, wade ubadiliha. Nda unu uwo, sha eshizungu ambla umuté, urenge sura nyindrwadji, ikao nge uwao, nenge tsangayo ha nvuu. Apvo ngena mkerazi, mdru atsembe kaya ngu saidiyo mwananya, hangamize famille no mdji. Hautimizi. Hesabu za hatru. Yo nde mbahazi ya hatru. Karipasa wandru waili wala Mwali wadja pvanu, e mdzima ngeno wade. Yaani 50%. Wo wandru wandjia, amwe période inu, wala Mwali udja pvanu, ikaripasa wandru waili e mdzima ngeno. Apvo efasira ndo kaya, ika mumgarde pvanu, yaani, plus mumgarde wakati mwindji, plus ngamtsambazo wade. Malheureusement, kamna uzidjua, itsi paka pviri ntsihu zindji. Neka pviri ntsihu zindji, apvo mtsambaza wakati mwindji tsena, wandru wendji. Apvo nge alo, alo, eza hatru ndo kari mwambieni, ze mesures ze sirikali warenge, zo nde ze dhwamana hao. Sisi eza hatru ndo kaya, emba Mwenyezi Mungu aripva mamsomo rimwambieni. Mwenyezi Mungu ajalia kamwe kapvendze mrishiliye. Mre amini zo rimwambiani, akaka ndo mba ndrabo za bari. Ndrabo za hindri. Ndrabo ndrabo, sha kari ngarashindani maida hatru bangweni mathalani. Sha ndrabo za hufa. Hau tsaha intérêt ya zirewe na mapvinda. Yo ntsuamini kanga mwanadamu Islamu ya paro tsaha izo. Yadja mimi sibani mabeni mnyanya, ukanga mdjo mtunge ndrongo za hufa na urewe. Hau ntsuamba mnyanya, ndje subuti nzambe izo. Ntsudjua mdru faida hindri mdru adjua. Apvo nge ze batani wandru mwizisha nde nyi ma jeunes. Ze batani mzisomao amwa ze internet, ze Facebook. Na mwambe wadje wapvehe Mwali. Wadje warisaidie. Ono. Yo nyangu mdru kantsu hahe yandzihe Facebook. Kazila ndrabo, djana djana dja, eno wadje. He. Mwali ngiyo yapvo. Seile, katsungo na pvanu. Mdru na adjeri, ngarumbe. Yadje arisaidie mbapvi. He, isa ngudjuona ize kweli zahe. Apvo nge ze ndrabo za Facebook, ne mafitsi, ne batani. Izo wandru hamba kanga ngwana mo, ngwana nvuu. Sha kanga ngwa uzirewe wa wafu, wari kuzamba Facebook. Wakina mkadhiri, Relewane upande uwo. Mwenyezi Mungu adjaanlie ka Mungu apvendze shinde risaidiane sontsi pia. Zine ridjivukise no wade unu. Ha, rienshi namna ladhimu rienshi. Misirini hatru, ne mashuhuli yahatru. Sha rikene mona nvu, ka Mungu apvendze. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Kwezi bwana waziri, naona lekengwe walibala udja pvanu leo, rimbesheleani marahaba. Haukaya kamdjadja nayi, sha mdja mreshelezi ze hufa. Na pvo kapvatsi mndru yaumba ulo harumwa she ipvandre sha ntsi sha Mungu yaparo djibiwa na hufa. Sha haini mndru yetsotukiwa na hufa. Owade unu udja Mwali, sha sisi hunu Shindini ngarifanyo hazi hatru, ha hugarde, pvatsilewe shombo Mwali, shindjiya pvanu. Na neni shadja pvanu ndrashidjuwa, nihuzidjuwa. Sha ngapvo mba hadisi nimwambiyaoni. Pvale ka mndru hawaha nyumba, haitsa mlango, hailekeza. Hahantsi yadje yatsamiye, yatsahe matériel, yadje yatre hondani yatsamiye, yadje yafanye mashuhuli ila raha. Sha eka mndru katsina pvo lala hadungwa ni mvua, mndru tsodjuwa ubemba nyumba ila handjiya halala. Leo bwana waziri pvo hadja pvanu, uriwashiya nyumba tsa inu. Karadhi urisaidiye majeshi yahe masihu. Hauka wo mtsana ngamdjo shinda nifanye hazi hata saa 4, saa 5. Neshinda nizoruka mdjini nalale. Sha jeshi ngudjo zunguliya hata pvo tasa uka ila nde hazi yahe. Sha ntsina mshinda nigardiye wo mtsana, nirudi nigardiye masihu, izo ndrabo na ze meli izo, ngazidjao masihu, ngazisiho hunu kweli, sha saa 6 saa 7. Inge nihundro tsilala, wana walala. Sha jeshi kana hulala, bahenda risaidiye majeshi, wadje ngwadjo wankamba iza mahuriri, wangariya pvala ridolala, hata wade unu ulawe, nge udje witsamiye kirasmi. Yo nde suala handani. E suala yaheze kashine. Yo kweli. Sha ho kakaritiya, tsi uka ngaridharau, karitsina. Hauka hunu mdjini ko duka lihuza o kashine. Na enda warisaidiye ba iza kashine hunu, ko ngamwelewao zo, mdje mwone ka ngaridjo utiya. Sha nudjo kangena, wende hahulu mroni. Haungena mwananyama nga hambeshe. Hunu kayitsi hunu, rahula, kapvatsi pvahanu iliyo. Hapvaha pvo wahadja walihundra memo miruvu, enda ripveshe maudu dje woni ka ngaridjo ubaya. Apvo nge kwezi. Karidjadjo ka djihafadhwi, hauka pvo urisaidiya wo urihafadhwi, kadhalika husi wenyi. Apvo nge karitsina mada zindji za uhambiya, ze mada izo zo mbili, udja hurilazimisha, pvatsu ngarihulazimishao. Basi eka maudu ze ndrongoo izo uzifanya, hudja hurihundru ka ndrabo, ngawe ne hukuma ho hurihukumu. Apvo nge kwezi le tengwe linu, lini wakili ntsikane bo djohodjo djindji, haukaya hudja kudjarambiya ndrabo, sha ze ndrongoo waronesa, zo si buzi, ngarizishiyao, ngariziwonao, nana pvatsu, karidjasaza, eni yahadja pvanu ramwona, nguhuwaswili, hauka ngarimzingarao, sha ye masihu karina hushinda hukandziani masihu hata saa 7. Risaidiye wandru, wadjo hudja ridje rilale pvala hata wade unu ulawe, ngo wakati ula udje witsamiye kirasmi. Rike hunu nasi nao, ze kashine ngarihulindro nizo. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Assalamu alaikum. Kwezi. Naam. Yo mada zilo muhimu kwa waziri. Zilo muhifadhi. Mjuziya kwa mada zilo muhimu. Na watarika nike Fatiha. Yanza bo mjomba. Naam. Ndio sana rile wandru wa djema. Shana rambile besa. Lakini ndio la mwali hula. Dje hunu. Ridja para motro mdzima, unu mdzima mbakabo. Watsi pvanu. Ndrabo. Tsiwone msubuti Mmwali wadjofanya ze ndrongoo zizo. Ndo ukweli. Wala kawatsi mdru wa hunu, Mwali. Raidja kalo mdru lo Mwali wamba ka, msoba kwatsi pvanu. Nanga walona ze ehamu ya sha ngwandzo watriche. Zinga mali. Na wao, bayi ngwa rutsobele ngandele shindo Komori kalidja pvanu. Wotsonda ndzia wapvira. Ukamdja na ka unu bala wapulia mali. Wanapulia mali nda kuhunu tsuwa nkana fasi. Ah, sha wandzo nahambia ukaya. Ngapvo wadja hunu. Yapvo. Sakardje ne polisi ngedjo hudja. Sha kabla wa hudja, na kuna polisi. Aduka, kaba kunga. Singa wandru walolo pvanu. Moteri ate meli ate ula mtsoshi bobo bobo. Ndo kaneza lazima, ha? Sha ye, ndo. Za usoni basi zama, basi zama ndo. Basi zama taratibu ya kari, jeri. Ha? Jeri jo hanu, bari so ina msiamu. Kusikida wala wanikwa ze mali wawahe, watu warenga ze mali wahala. Watu wadja wa Iran siamu, watu wadja hama, wanenge, watu wadja hama bakao mndru kadha wanikwa ze mali wawahe, barenge ze mali nza, acha wasa wanikwa warawara. Kamna kwa roza, mali premier mwezi inu. Kamna uzama, watu, mali nitola, warenga. Ha, ikaudja pvanu, ni ya mali djau. Hatari, ni saita. Ya. Sha wardjo wangalia. Wala ndja uziya. Sha pvanu ntsi nema na itsudo wangaye. Watsina step. Ndo kweli. Sakuta yetu leo. Ila za kwana nga watrende, watrende, watrende. Ha? Namna hii. Ha? Ngona mrende kwa. الفاتحة. آمين. آمين. اللهم اهدنا فيمن هديت، آمين. وعافنا فيمن عافيت، آمين. وتولنا فيمن توليت، آمين. وبارك لنا من الخير فيما أعطيت، آمين. وقني وقفي يا رب شر ما قضيت. آمين. صلى الله عليه وسلم. Mwangalizi wahe Komori, Komori, waziri wahe habari za ndani, nana waziri wahe unono. Usa waswili harumwa mdji wa Shindini, min baada ya mwishiya. Kwezi, kwezi, madame ministre, o mdji wa Mbadjini kwezi, kamdja en retard, haka wanu ngwandjiao ha windji. Kwezi, madame, o mdji wa harumwa, o bavu ya Mbadjini, kamdja en retard kwezi. Wangalizi watru wa Komori, Komori News, min baada ya Mwangalizi wa Komori, Komori News, e waziri wa habari za ndani hawaswili harumwa mdji wa Shindini, hadungana ne waziri wa unono. Be kwa yashinda uridjibu ndono ndo na masahau. Mwangalizi watru wa Komori, Komori News, waziri habari za ndani hawaswili nana waziri wahe swiha wa harumwa mdji wa Shindini, wahusu owade ulio harumwa shisiwa sha Mwali. Mwishiya eze dusudu pia, kwa zadi na urongolwa. Wangalizi watru wa Komori. E waziri wa habari za ndani, nane waziri wa swiha. Min baada ya e ziara wazifanya harumwa e bavu ya Mbadjini, o usiku wa leo wadjihundru harumwa o mdji wa Shindini, ha hudja wonesa e maranya hahusu owade wa corona ulio harumwa she isiwa sha Djumbe Fatima, karibu kabisa ne Mbadjini, karibu kabisa ne midji ya Tanga Mbadjini, wangalizi watru. Oh, assalamu alaikum. Alaikum salam. Owe raiya, ukaya urono waziri haridjiliya pvanu, wadungana waziri habari za ndani, ni unono. Eze ndrongoo ngozirunga namnadje? No, rishukuriya Mungu bana ridjiliwa ni waziri, na naye matwabibu. Wadja waridjuze ze habari zadjiri Mwali, namna usha djafa twango djuka na ndrongoo zadjiri Mwali, apvo zungizo Shindini. Inde shukura nkuu raka uilinda madhwamana wa daula wadje waridjuwe hali namna radjipanga. Ze hatuwa zarengwa husu mtru kashine, mhose mihono, mziyo wandru, contrôler shitsa zamba, ngamshinda mzifanye? Ah, ngarudjo rizifanye. Izo ndrongoo ze kosi uzifanya, zo ndo handani. Na zindzi djari, paro na swalo manga, warisaidiya, sasa namna za shinda ridjihafadhwi. Sha ro sa suala, kana singa randa mbiwe za hilita si hata masihu ngasi wandru hindri. Ili rihundre namna ushinda rihundre wandru warivirilie. Sha si karisina tabu ushinda ridunge amri zatolwa ni sirikali. O, mimbali ya wade wa corona ungu harumwa e majirani wahanyu, wakaya majirani nganyi karibu hakuna shisiwa sha Djumbe Fatima. Taswa hindri ni udjwambia mashababi wa mdjini hanyu hau wandru kao wakazi mwenshi harumwa mdjini unu, harumwa mdji wahanyu. Ndo tsoka o wade wadjiri Mwali wo wananya wa Shindini. Aka Mwali ho Shindini. Ndo tsoka handani ngarihanyisa wo msiba unu ndasi na wananyasi wa Mwali. Kawe kandari ni kwa ruhusa. Ni daula ladhimu kene rindjia harumwa zombo, na ngarwanyasa Mwali, ngaritundao she isiwa, ngarifanya zontsi pia. Wasiona djoto, ndo tsoka na haina shababi ulo hunu mdjini, yaelewe ukana o wade nguo. Nguo, yapvo ndo kana sisi ridjihafadhwi. Ndo amini kana zidjiri uhula, izo ngizo karibu na Shindini. Yapvo kapvatsi namna tsoka na rirenge amani, rirenge ubinadamu, rirenge zontsi pia rambilwa zo, ritrendziani, o mdjihifadhwi, wandru wasiona djoto na uko iziza, wananyasi wa Mwali, kana kaziri hundru, yapvo pvao wakoza. Marahaba mendji, wangalizi wa Comores, marahaba mendji, wa Comores News, edaho la Comores News, wandru hazi wa Comores News, nana ye mudiri jimla wa Comores News, ngarirengao omhono wa trangari, pveshe wananyasi, kaya wende na ulasa, wabao, na wamao, na wamanto wao, na mazuki wao, harumwa she isiwa sha Mwali, hau wamakinisha ukayao, unu wade ukayao, Mwenyezi Mungu udjo rivukisha, yamvukisheni, mstahamili mbapvi, hena mna ukayao, ze taabu zilio, ukayao e Comores News, ngwa pvadzima nanyi, ze taabu mzienshio, wala eze roho zahatru, za wandru hazi wa Comores News, pvadzima ne mudiri jimla ulio ukayao, MC Mogo, ngarengwe hao omhono wa tranga, hau makinishani, wananyasi ukayao ngwamlonda harumwa she isiwa sha Djumbe Fatima, iho Mwali. O, wangalizi watru wa Comores News. O, mimbali ya mwishe zambisha pvanu. Ngarisalizo mbapvi maraiya, wa usamba pvi namna warengao. O, mse, o, salam alaikum. O, salam alaikum. O, randza djuli zina laho kwezi. Ali Fadi. Randza ridjuwe eroli yaho ulo ni harumwa omdji wahanyu unu. Eroli yangu mi nde mera mhuu Shindini. Mimbali ya hatuwa hindri ni wazirenga, mimbali wade sangu karibu nanyi wakaya wade ulo Mwali apvo nyinyi sangu nganyi harumwa taabu. Lazima hindri mwazirenga harumwa omdji wahanyu. Lazima ikao ndo razirenga, ngarihifadhwi wo mdji wa Shindini, minhu, ndele bara lahe ye zone côtière, ani ze frontière hatru, randzi Mtsamdu hata huwaswili Uroveni. Parce que hunu harumwa iporo yahatru, hunu Shindini risarizi ya hatru, katru. Ze meli zitsirohe, wala zitsinjie. Na udjihifadhwi ili ani ze protection. Namna rishia, randzi kashine. Namna rishia ukaya makati yanu ze meli ngazidja kifudjari harumwa emabavu yanyu yanu. Ba mparparisa wandru wandjia kifudjari harumwa e zone hanyu ne. Oh, raha karidja parisa wandru. Parce que kari parisa wandru, ridjo rumia ye sharia, ranikiwa rishirumie. Ndo hutamro ye meli. Rirenge mabiria, riwapvehe ho lopitali. Waziri wa habari za ndani, Mohamed Daoud Kiki, hadungana ne waziri wa he swiha. Waswili harumwa mdji wa Shindini, ila ngina tafsiri ndri? Ila ngiyo na tafsiri ya uhashirisha le bavu, ya uhashirisha yentsi, parce que ya uhashirisha midji, hau kana ika Shindini, hau Uroveni, hau Simambwa, n'importe mdji wasikwa neno wade, yapvo yentsi isikwa, yapvo ye dunia isikwa. Iyo nde mahutadji wakahuwaswili hunu mdjini Shindini, wala tsi nda hunu bahi, sha wakahuvirilia ye Mbadjini, minhu nde midji ya bahari. Oh, taswa hindri ni djwambia mazababi ukao ngwa wode dhwamana wa mdji wa Shindini ulio apvaha inu. Waka ngarifikiri kama wendji hao kwashinda waelewa ze ndrongoo zinu. Ndrongoo hindri ni udjo wambia ushababi yakao ndo ne jukuma ho mdji unu apvasa rizambao. Wasiya ndjo huwanika, ngamwaniko wasiya ukana handani handani udjihifadhwi. Ani rifanye protection yaheze cache-nez. Wani rirumie ze gel, ka hinu wakati djo ka ngarilomba hindru. Risirkule hasontsi pia, rike pvwadzima sontsi pia. Ili rihifadhwi omdji wahatru, nele bavu, nentsi. Ona, uhifadhwi ye, ani ze meli, zidjo anguha Ndzuwani, hau Mwali, ani zitsidje homdjini hatru. Ok, marahaba mendji, yo ngalizo ye Comores, Comores News, tusana salamu, mka pvwadzima na Turki, ha faida ye Comores, Comores News, assalamu alaikum.